Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo kay Mardela. Alright, mga tugang, good morning! Good morning, si Raray. I'm back! Sa programang Aramon niya ito kung pungal daw nin Miyerkules. Ay, sa mga devotees ni Mother of Perpetual Health, don't forget to attend a Mass and say your novenas. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga may anibersaryo, happy anniversary po. Sa mga bisita, lalo nyo na malapit ang Ibalong Festival, ha? Enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Para po sa mga kababayan natin. Gawin na nating way of life, bahagi na ng buhay natin ang tamang pagsegregar ng basura, tamang waste management para wala tayong problema. Lado Technical, Chief Ramir Tanay, kasabay natin. Laban siyempre si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, ang tuya pong IT. And dyan po siyempre sa newsroom, katuwang na dyan si Jenny Matthew Balaran at saka si Shara May Liron at si si Nicole. Mayroon pong importanteng lakad. Pero next week na makaibanan si Kunyan, si Nicole, ha? At may dudumanon sinda, ha? Alright, dito man po sa mga kababayan ta sa luwas, siyempre Mega Force Patrol para po sa padagos na pangalap ng mga istorya at ang aning may balangibog sa banwa na sin mapukawan ang mga turog sa pansitan. Ayan, naman sa mga kabarangay po nyato na nasa gilid kan mga bulod, pero minsan nakita po mga tugang na asikaso-baso, ha? Magiling kita kan mga palibot at tibaad ko nagpaparauran dyan sa may area nindo, biglang uros ang daga, dapat pong pasiguro kita, ha? Tangani po na kunyan, dahil kita magkaigwan ng problema ta dipisil, ha? Kondro dipisil ng buhay pagkatapos magkikupitan ng helang, nako, mayroon tayong problema dyan, okay? Alright, di naman po sa mga kababayan ta, Papa Mar, ano po yung gamot ng PhilHealth? Bukas po Webes, di ba? Baka yan ang talakayin nila kasi nung una yung yakap ang tinalakay nila, di ba? Ini naman gamot. Kasi magkasabay siya eh. Dapat nakaregister ka sa yakap para makabil ka ng gamot. Ito yung 75 na klase ng bulong, mga tugang na sasakupo na kang PhilHealth. Para matabangan din sa mga kababayan natin manungod po dyan, okay? Di abangan talaga po, baka sa aga yan ang i-diskutir mga mga friendship natin dyan sa kunyan, sa PhilHealth. Ari, tanganing mas masabutan kimarita, himay-himay ninda po yan. Asin maaraman ta kung paano kamo makakapag-avail niyan. So padakul, yan po ng mga pigtataong kunyang kang PhilHealth. Adi, pigtataon ninda na mga benepisyo para po sa mga kababayan natong mga kapwa natin Pilipino, ha? In connection po kayang kang Universal Healthcare. Good morning kay partner King Rinaldo at saka si Ronald Burapos diyan po sa WGB FM sa Tabaco. Good morning Tami.
magprograma ka naman. At kunyan, oras na para humiwalay sa hookup. Alright. Oy, sa mga taga Santo Domingo, may post si Konsi Marvin na baloloy. Tabangan ta na po ini na seminar dyan sa mga taga Santo Domingo. Tara mo, nag-aantabay ka mo. Baka po daw gusto nindo na mag-avail ki TESDA scholarship NC2 in driving. Di ba? Ang requirement na kaipuhan, driver's license or student's permit. 18 slots dasa na po ang kaipuhan. Okay? 18 slots. Ang klase, alas 6 ng Banggi onwards, dyan po sa Santo Domingo. Ha? O yan po tabi ang kunyan. Ang abiso, mga tugang ni Konsi, Marvin, apudang kukuta ko di naka-online, baka kunyan, baka may meeting ini. Alright, dakulang bagay na po yan para duman sa mga gustong makapagtrabaho, magkaigo ng ng license, NC2, di ba? Dagdag po yan na kunyan sa Indo kung mag-apply ka mo sa iba na mga lugar, pati sa abroad, dakulang bagay na po yan na national certificate na yan na pwede nung ipresentar na kamo sinanay ng TESDA para po dyan sa yan sa Indo na pagdadrive, pag-drive ng mga truck. Kay po NC2 ka ngaya. Yun ang mga pigara na po ngunyan, mga tugang kang mga employers ta. Basta ang importante po tabi, mga tugang, kapag kamo nagkagaling trabaho, pangatamanan po nindo yan. Asin alagaan nyo, para magaloy, asin dakul pa ang matabangan manindo, di ba? Okay, o di, ano pa? Papa Mar, ano na ang balita duman sa pigsasabi na ang mga nasa pribado tatawan ng 14th month pay kang gobyerno. Ay, iba ko man po gobyerno. Linawon ta, dahil pa man po ini, proposal pa man lang ini. Si ano kaya, mga tugang, si Senador Pangilinan, may proposal mga tugang si Senador Pangilinan, si Senador Soto, dating Senate President Vicente Soto III, si Tito Sen. Nag-submit siya ng proposal or bill for pwestong lakdang mga tugang sa Senado na naghahagad na ang mga pribadong employers databi magtaon ng 14th month pay sa mga mga empleyado ninda. Itatao dagdag duman mga tugang sa 13th month pay. So sabihin duman sa iyang proposal, so 13th month pay itatao ning July. Tangani ang magamit sa pagpa-enroll sa kolehiyo. Di ata August baga ang ralaugan sa kolehiyo, di ba? Tapos bago sa December 24 ngaya, itao man mga tugang sa 14th month pay. Yan. Pero hindi naman lahat yan mga tugang sasakupon. May exemptions man dyan. Most especially pag napatunayan na ngayon naghihirap, kumbaga nag-iskusar, kumbaga didadipisilan sa sarupo na na employer, di pwedeng exempted siya kayan. Okay? Ini sumakasa darakula sa naman ini na mga talagang produktibo na. Si Chip di nga ni garo 15th month pay ang na-receive ka ni. Ayun po yan, mga tugang sa mga mga proposal ko yan. Talaton ta na sana. Kung makalusot yan mga tugang sa Senado, definitely magkakagiwaning counterpart yan mga tugang duman sa Kamara. Kung mag-counterpart duman, tapos magkaigosin na ng deliberasyon, kung may mga pagkakaiba, mabay kameral. Pero kung halimbawa adaptar na sana kang Kamara subversion ng kang Senado, ay di most possibly diretso na po yan pasiring po duman sa presidente. Pero dahil pa po yan, magtuturo karon pa yan. Ang abangan tangon yan, kung ano ang mangyayari
digdi po sa barangay and sa ngunang kabataan elections. Di ba? Ta, naramdaman nito ka nakaagi, pinirman kang presidente, ito po mga tugang na propestong lakdang na pigre-reset. As in, pigdagdaganing, ning termino, so, mga opisyalista, kam barangay asin sangguniang kabataan, na ang nakabugtak sa lay ng eleksyon ngayakan barangay asin sangguniang kabataan, officials, November na 2026, which falls mga tugang on November 2, na All Souls Day. Yan. So, termino, ginibo mo na 4 na taon instead of 3. Yan. Ang depensa dumambaga, dahil tamang nga binawasan, kundi dinagdagan ta pa. Yan, so depensa nga, masking si Presidente Marcos baga, iyon sa iyang depensa ko ata niya pinirmahan. Ngunya, nagkontestar mga tugang si election lawyer, Makalintal, si Attorney Mac, na pigsasabing i-declare niya ang constitutional, minahagad siya mga tugang ng temporary restraining order, tapos, kunyan, yung anti-order pa nga ni, tangani na dai pa-implementar mga tugang subagong batas tasuway ngayon sa konstitusyon. Tas sa iyang argumento itong nainot ng naging desisyon kan Korte Suprema duman sa pinag-file man niya ka ito na postpone kan eleksyon. Tang sa iyang pagiling garo nga may pasaluib. Kumbaga bawal nga ang postponement, man nga binanggit duman sa batas ang postponement pero riniset. So Korte Suprema kasuod nagpaluwas mga tugang ning direktiba kasuguan sa Senado asin sa Kamara de Representantes buda mga tugang duman sa kay Executive Secretary Lucas Bersamin na sumitir ning komento duman sa petisyon mga tugang ni Attorney Makalintal. Ni Attorney Mac manong duman sa kagadan na ideklarar na ang constitutional pagkatapos magpaluwas ng temporary restraining order. Kumbaga parang ibasura yung batas na pinirmahan, di ba? Dahil suway sa konstitusyon, as in base duman sa suway sa nainot ng orden o direktiba kang Korte Suprema. Yan ang question dyan is, bagon kaya kang Korte Suprema so sa indang naging dating mandato na dahil nga pagparaburubaguhon ang pagparaposponon ang eleksyon kan sangguniang kabataan asin kan barangay dahil nawawaran ngayon ng tsansa ng diretso sa mga kababayan ta na magpili mga tungkang na gustong mga maging leader. Why prolong niya the agony? Diyo na yan mga tugang, abangan ta na lang yan, pipakomento na sa lawag po ng 10 aldaw. Dahil na yan maglampas pa. Di mahalat kita kayang, pag nagsimbag-sin na, saka naman tutukaron yan, then deliberate pati ang kasud in bank session. Diba? Dakula po, so ang sabi mang Comelec, salamaton kaya, kay Attorney Makalintal, na-file na tulos yan. Kaya kung anong maging desisyon, di makapag-prepare sa Comelec. Yan po tabi, abang-abangan tayan. Saro pa sa rason, kung nga tapot, kung nga pipag Oktaba, dahil may kasabay dapo na eleksyon na dakula man, na importante man sa nasyon, iyan po na BARM election. Yan pong parliamentary kan Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao. First ever mga tuga na eleksyon. Takang inot baga, sige sanang appoint. O ngunyan, may eleksyon na talaga. Napuspo na ngayon kan Mayo, ay papadagos ngunyan po mga tuga na Oktubre. Ayun, so, sa rason, mga tugang kan hinapot kang Malacanang sa Comelec, talagang medyo magabat niya, dipisil. Pero sabi man kang Comelec, kung ano nga ang direktiba,
masunod kami. Sabi yung kaya sige sa prepararmi, manungod dyan. Iyo po yan mga tugang ang mga argumentos ngunyan. Kung paano, di alat-alaton ta na sana. Kung anong ipaluwas kang Korte Suprema, importante, preparado ka mo, asin padago sa nakamu sa trabaho nindo ngunyan. Pati na mga SK, mga SK tabi, good morning sa Indo. Sana diretso nindo asin tanuson. Iyan na sa Indong role bilang ano yan, mga kaubinay na nakafocus mga tugang sa Youth Development Program. Di ba? Yung development focus program nindo hindi lang mga tugang sa sports, di ba? Kundi pwedeng sa edukasyon, sa livelihood ka mga hobines, sa health ka mga hobines, tapos sa ano yan, cultural development, o di ba? O yan, mga nagkapira po yan sa mga funksyonis na Youth Development Focus Program. Di ba? Good morning kay Sir Rondon Ricaport. Good morning po tabi sa imo, Busing. Marinal daw tabi sa imo. Alright, o dugang naman istorya, ali po dyan sa luwas. Partner Al Mario nasa linya. Partner Al, good morning, what's happening? Yes, good morning, partner. Panibagong grupo-grupo naman ang mga pinagbabana-bana na kandidato, lalo na sa pwestong kapitan, digdi sa Legazpi City. Una ko, dahil sa Na ng duwang grupo, grupo manggiraray. may grupo manggiraray pala. May grupo manggiraray. Non-political. Kuyan man sana yan sa... Sa istorya? Sabi man sana yan sa Sa istorya. istorya mo, sa sakto lang ya. Sa aktual, talagang may kanya-kanyang manok. Ang kulang politiko. Ayan ang problema natin dyan. Hanggang kuan man sana yan, sa papel man sana yan na non-political. Oho. Tangon yan pa sa nangani, may mga nag-ansyas na magkandidatong kapitan, although na dahil pagkipinal na resulta, ang Korte Suprema sa issue na yan. Oho. Digdi sa Legazpi, public knowledge man na identified ang sarong grupo na majority, nasa 54 ang majority kan mga kapitan. Pero minsan sa mga eleksyon baga, nagtataga bago man ang burotohan kayan kung may nadararaman sa pakiuron. Pero sa setup mo niyan, talagang ang Legazpi, baka manggaray sa duwang grupo. Dahil may mga identified man na loyal duman sa inot na administrasyon, although na nasa minority na sa rangon yan. Pero dahil nga kaya na pigabana-ba ng eleksyon sa Disyembre kung malawos o daay, pero ngunyan pa sana may mga nag-aansyas na sa kanya-kanyang barangay. Sa majority, so nasa administrasyon, mientras na pigiingo amang kan sa mga dating grupo na madagdagan na in kaso ako na malawos ang eleksyon, madagdagan so natatada naman 54 sa 70 mga barangay para magpanibagong setup naman ang mga opisyalis, lalong-lalo na ang mga kapitan digdi sa syudad ng Legazpi. Ayun. Kanya-kanyang sip-sip sa mga barangay. Kanya-kanyang sip-sip. Kanya-kanyang sip-sip sa darakulang politiko. Kaya man na ma-finance naman pag-abot kan eleksyon. Okay. Yan, partner, ang rejoinder sa informasyon na yan, digdigararay sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Ayan po tabi yan eh. Pahit sana ka mo. Pero di magpara-iriwal tayo. Ano nga na lang. Kunyan sana. Relax na. At nga na, presenta sana sa programa para po maugma bago itong nagpara-iriwal ka mo dyan. Good morning, partner Mar. Listening from Bangkirwan, sabi ni partner, King Rinaldo. Sa mga kabarangay po niya to, magpili ning tama. Tangani po na maging kunyan, hariglado ang mga barangay ta. Okay?
Tangani po na duman sa mga kaubinisan, maging uki-uki man. Diba? Ano na nga ang mga dapat pang giribuhon ta? Kaya po tabi, sa mga kabarangay ta, magkatabay sa nakaniba pang mga pangyayari. Mainit ngunyan mga tugang duman sa Senado. Asin po duman sa Kamara. Nagkapaturot sa dana. Tuminaram na si kunyan, si Guma. Ano ang pangalan ni Guma? Richard Gomez, congressman pa lang siya ngunyan. Pinamurintan si kunyan. Si Mayor Magalong kang Bagyo. Bakit ngayon magparataram, linigo mo ngayon, sular mo. Yari. Matindi pa yung mga revelasyon ni mga revelasyon ni ni Magalong. May rekomendasyon nga ni na haliyon ta na sa nangaya ang kunyan, mga district engineer. Ang trabaho na ngaya, garuman sa na parehas man sa nangayakan sa regional director. Ang nangyayari ko doon kaya sa iyang kunyan, taga-kulikta siya, kanita tao sa politics. Parang nakita ko na ito noon. Pag ma-election ko kapag ka mga district engineer para magtipon kang pantao. Jesus Mariose. Oy, sa Indo ka, boss. Salamatong po marami. Thank you very much. Abangan na po ang Bicol University Extension Office para po sa sendang programa, pangka-edukasyon at pangkabuhayan. With Professor Seth De Matera and Professor Ed Barameda. Sa Indo ka, boss. Para kabilog na tropa. Ini po si Marlila. Thank you po and God bless. Sagkod Saga. Bye-bye.